Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spot's where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This
is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Marhay magiayo, marhay na amiga, ito ang nagimatan. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo at Makawili-wili, hindi man ako gwapo di sa sirangan, ang bulkan serbisyo Asin Riparo. Duman po sa samo, Serbisyo Asin Riparo. mas ganda Hello! sakita. Hi! Duman sa samo, tulos umaya. Kung sisay sa indo, Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, Pinya Francia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, Lebra, maray na aga, Bulkang Mayon. sa salugang Good morning! Tabaco City, diyan po sa syudad kang Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world! Good morning! nagkarawat kita. Magandang umaga po. Ma'am Malulim,
Ma'am Gina Malagueño, Cavite. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita ni Nuebes. Hoy Thursday na po. Petsa 30 kita kang bulan na Hulyo taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-irestorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Nagapong Apoy-rapuyan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. duman. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Ibang lugar. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Luhas July 30. minapulos ko. Maligayang happy birthday! Nasang probinsyang suso. Happy na! Sa rin naman. Birthday pa! Yan, sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nagandin daw paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Pagday po kamo imbitado. Dahil po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang so po. Pas mga buto nindo kaya. Saka libak digdi, libak duman. Kaya pagday po kamo imbitado, dain anggad kamo magduman. Siring man, saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman man po sa may mga kamunduan ng samuya man pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita so sa tuyang kagurangnan ta siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Parang kumap. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live the live! Ngunyan pong Webes at 30 na kita kang Hulyo taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pagaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila Tuon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang patartara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sendong mga pinagigibo sa mga aras pangini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Pabayang namumuhay.
sa mga panahon po tabi na arog kaini. Sa Serbisyo asin reparo. Kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balita'y sariwa, pakinggan na! Gisingin ang diwa sa bagong umaga, isyo'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid. Balitang totoo, sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Agana, Bicolandia. Oras na Serbisyo para asin magugma. reparo. Sa pagbangon sa bagong aldaw, may boses na malina. Oras na para magugma. Serbisyo asin reparo. Nem! Bangon sa bagong aldaw, Ano nangyari kaning mga gamit na digita nagkabaralasa? si Manny Moxea ang sa Gari pinakiaram mo na naman ni Bibi Love. kredibilidad. Pirmi Pinakiaraman na naman ni Bibi Love sa tuyang mga pigagamit. tunay, may prinsipyo para sa Grabe naman surag-urag ni Bibi Love. na ikot. Oy, mga tugang, Webes na po! Si Mr. Hulbotana sa pagka Sarongal daw na sana, tapos na naman ang Hulyo. ang pag-asa. Serbido Sa Sabado, Agosto na. katotohan, man mo Kas kasuno ng panahon tabi. puso kan banwaan. Anan mga reparo tango niya na Webes? Alakayon inhusto. O ang Albay Electric Cooperative mga tugang may abiso na naman sa miyembro asin konsumidores. Ogon, Dayda mo ng purutula. manging, may integridad. May pigpaluwas bagang memorandum ang ERC. Si Mr. Hulbotana sa Bawal mo ng purutula na di. Nindo darang Di paano kayan? Pag di nga nag-schedule ki purutulan, di dahil ka magbabayad. man Moxea. Ang problema kan kung matipon ang bayadan mo. Waa, Yo, tadtad yan. man Moxea. Oy, ang Comelec tabi mga tugang hagadon da tabi kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Kumpleto anal daw. na ipagpaliban. Anong ipagpaliban? Prinsipyo para sa Suspindihon muna ang klase asin trabaho Si Mr. Hul sa Nobyembre 3. pagkaaga.
2026 pagkatapos po yan kang barangay o kaya November 2, 2026 barangay NSK eleksyon. Sa puso kan banwa. Agadon kang kumilik na igibuho na o kaya suspendyon mo na sa klase To tapos trabaho ta ang eleksyon tabaga November 2. dadangogon. Ang November 2 ano yan? Domingo yan. Liko Pitsa 3 databi may integrity. pa deklarar na holiday ang kumilik. Si Mr. Hulbotana Siyempre may mga hangover pa ngayon kang barangay NSK eleksyon. ay prinsipyo. Yo! Pagsagapos. Ang Department of Interior and Local Government mga tugang may pangapudan man duman sa mga kawani asin opisyal kang gobyerno. Nindo may Bawal databi magtanggap kirigalo o kaya magsulusit. daohan. Man mo Pwede ka mong mahampang sa kaso. waan. And pwede ka mong magmulta. And pwede ka mong ma-perpetual disqualification. Nako. Kailan makulog-kulog adi pag nadikyo ka na. Dahil ka na pwedeng magdalagan Ogon. sa anuman na posisyon sa gobyerno. Publiko. Maski barangay tanod, dahil ka na natabi pwede magdalagan. Matata Maski barangay tanod. si Mr. Hulbotana. Yo! Kay balingin. Baga Sige tabi mga tugang yan ang satuyan mga reparohon ngunyan tabing Webes. manmuksi. Baby love. Sa puso kan banwa. Alas 7:22. Manmuksi. Ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon ta tabi munan magiging kamugtangan kan satuyang panahon. Sa indong pagmata. Kumpleto analda. Kuwanta mo na linya kang pag-asa. Sige mga tugang nasa linya ng pag-asa. Pag-asa, good morning. Good morning at happy Thursday po sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong July 30, 2026. Ngayong araw nga may dalawa tayong low pressure area na binabantayan. Una po yung nasa loob ng ating area of responsibility at kahapon nga po tumawid na po ito dito sa may southern Luzon area at nag-emerge na dito ngayon sa may coastal waters ng Nasugbu, Batangas. Sa ngayon nga po no ay mas mabababa na po or mas mahihina na po yung mga pag-ulan na dala nitong low pressure area na ito. Kung mapapansin nga po natin yung mga kaulapan nito ay hindi na masyadong makakapal kumpara po kahapon. Within the next 24 hours, maaari din po itong malusaw na lamang habang binabaybay yung mga karagatan dito po sa may West Philippine Sea. Samantala, yung isa naman po na low pressure area nasa labas pa ng ating area of responsibility at huling namataan 1,615 kilometers silangan ng Eastern Visayas. Sa ngayon nga po ay almost stationary po o halos hindi po ito gumagalaw at sa nakikita natin within the next few days ay mananatili lamang po ito dito sa may karagatan malapit sa Philippine Sea at dito rin po sa may Western North Pacific area. At sa within the next 24 hours no, hindi natin ito nakikita na mag-develop pa bilang isang bagyo. Sa halip po ay maaring mag-dissipate na lamang din po ito o malusaw na lamang po ito sa susunod pa na mga araw at hindi makakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Other parts naman po ng ating bansa no, ay possibly dahil na lamang po ito sa mga localized thunderstorms, yung mga panandaliang buhos ng ulan natin. And dito naman po sa may northern Luzon ay easterlies naman po ang nakakaapekto sa kanila. Kaya para naman po sa pagtaya ng ating panahon, possible pa rin po yung maulap na panahon dulot nitong low pressure area dito po sa may Ilocos region, sa may Central Luzon, maging dito po sa may Metro Manila and Calabarzon. Samantala po dito sa areas po ng Cagayan Valley, possible naman po yung mga maulap na panahon dulot naman nitong easterlies. Other parts naman po ng Luzon ay generally maaliwalas po yung ating panahon, although may mga tsansa po tayo ng mga panandaliang buhos ng ulan dulot po ng thunderstorms. At inuulit ko lamang po no, kung malusaw po yung ating low pressure area ay easterlies po yung mananaig. So meron po tayong mga break sa mga pag-ulan at usually po ngayong araw ay nakikita natin maulap
ulap na lamang po yung ating panahon. Hindi po parehas nung kahapon na malalakas po yung ating mga pag-ulan. Ito po yung mga agwat ng temperatura kung saan pinakamataas po dito sa may Tuguegarao at sa may Legazpi. 25 to 32 po ang agwat ng temperatura sa Tuguegarao. Dito naman po sa may Legazpi, 24 to 32 degrees Celsius. Sumunod po sa may Lawag, 25 to 31, Baguio 18 to 21, sa Metro Manila 24 to 29, at dito naman po sa may Tagaytay 22 to 28 degrees Celsius. Dumako naman po tayo dito sa Palawan, Visayas at sa may Mindanao kung saan maliwalas po yung ating panahon maghapon, at kung meron nga po tayong mga pag-ulan ay dulot lamang po ito ng mga thunderstorm. So magdala pa rin naman po tayo ng mga payong panangga po sa mga biglaang buhos ng ulan dulot ng thunderstorm activities. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura sa may Kalayaan Islands, 25 to 31, Puerto Princesa 25 to 32, sa Iloilo 24 to 31, Cebu 25 to 32, Tacloban 24 to 32, maging sa may Cagayan de Oro, Davao, and also dito naman po sa may Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala naman po tayo nakataas na gale warning. So malayo po makakapagdayag yung ating mga kababayan. Dito sa Kalakhang, Maynila, ang araw po ay sisikat mamayang 5:39 a.m. at lulubog naman po mamayang 6:26 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po yung ating social media accounts sa X, Facebook at sa YouTube, at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin naman po yung ating websites pag-asa.usd.gov.ph at panahon.gov.ph. Muli, ito po si Lian Loreto. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Parayo na susarong LPA, tapos sigwa pang LP isa luwas kang par. Tapos sigwa pa kitang Easterlies. Yo. Medyo okay ang sa tuyang panahon, pero may mga pag-uran-uran na rin. Yung manapigahagad kan sa tuyan mga parauma. Ang ngadji sinda na mag-uran-uran lamang. May tubig lamang sukabasa. Yo! Alas 7:28. An sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha na. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding out, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, Ohio gozaimasu tabi, Madam Maylin. Ingat po, permi, salamat. Siring man mga tugang, ang programa man pong inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Rinier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Sabay tama dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabur kang Barangay Estancia. Board Member Attorney Giayo Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman dyan ng si Braga East Liner,
May regular na biyahe po yan, Tabaco to Manila, vice versa. Ikaan burak Si Bragais Liner, good morning, Cha Maming Bragais. Nagdarag Saka kay Mading Tess and Pading Kaloy. Uminaha Diyan sa si Bragais Sari-Sari Store. Diyan yan sa ground floor. Mahiling Kang public market sa syudad kan Tabaco. Yo! Ay gusto Yan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Tanganing maaraman ko ano ang muya mo. Ala sige. Di ka na magduwa-duwa Preparar na tabi manay alis. na mapea. Mamalulim. May gusto ka sa kuya Alam na ang sunod kani. sa tihon Choter Sulyander. Ano pa? baad na magustuhan. O nina, paroso-roso na tabi mo na kita. Sa umaga Boses na Serbisyo inabangan Asin Reparo. Si Manny Moxea Mr. Hulbotana Broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad Serbisyong totoo para sa buong komunidad Cha-cha para sa masa Sayaw ng pag-asa May paninindigan Malasakit sa kapwa Tagapagtanggol Tagapaglingkod sa tuwina Mr. Hulbotana Boses ng pag-asa Sa radyo Problema'y tinutugunan Bawat hinaing Kanyang pinakikinggan Serbidor ng masa Laging handang tumulong Sa pagkaaga Siya ang ating sandigan Cha-cha para sa masa Sayaw ng pag-asa May paninindigan Malasakit sa kapwa Tagapagtanggol Tagapaglingkod sa tuwina Mr. Hulbotana Boses ng pag-asa Cha-cha para sa masa Sayaw ng pag-asa May paninindigan Malasakit sa kapwa Tagapagtanggol Tagapaglingkod sa tuwina Mr. Hulbotana Boses ng pag-asa Cha-cha para sa masa Cha-cha-cha Sayaw ng pag-asa May paninindigan Malasakit sa kapwa Tagapagtanggol Tagapaglingkod sa tuwina Mr. Hulbotana Boses ng pag-asa Manny Moxea Ang broadcaster ng bayan Cha-cha para sa masa Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Say! Serbisyo Sa Asin umaga Reparo. Ala sige. Sus na inabangan 34 minutos. Si Manny Moxea Lipas po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Broad Balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita ni Nuebes. 30 na kita kang Hulyo taon 2026. buong Ako mapograrayan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini. masa Si Mr. Hulbotana. Sayaw ng pag-asa Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Gan malas Pahit pa ang paroso-roso ni Bibilab. Tagapagtanggol Ano tabi Bibilab? Paglingkod sa tuwina
Abo na ni Bibilab magpundo. Hulbotana Boses ng pag-asa Di pa biluhon ta ka naman Bibilab. Sa radyo Sige daw. may tinutugunan Gusto permi ni Bibilab magparuso-ruso. Kanyang pinakikinggan Maski nagkukurulog na ang bitis. Asa laging handang Gusto pa rin perming magparuso-ruso. pagkaaga ang ating Ala, sige na tabi mga tugang 36 siya para sa masa minutos lipas ang alas 7 in morning. Sige. may paninindigan Tama na, gilid na tabi, Bibilab. Maraton ka na sa mata. Maraton ka na sa mata. Dakol na naman na nadagit. Ay, uraga na naman si Bibilab. Termina sa nangyayarog kini. Sige. Inutunta mo na ining abiso sa publiko kang Albay Electric Cooperative. Magayon ining bareta, kaya lang pag natipunan ka mo, rimati ka mo. Sabi digdi, ipapautob da tabi kang Albay Electric Cooperative Incorporated o kaya Aleco ang ipinaluwas na resolusyon kang Energy Regulatory Commission o kaya ERC. Manungod tabi sa padagos na pagsuspender nin disconnection activities. O kaya pagputol nin kuryente sa gabos ng mga member consumer owner kang Albay o kaya kang mga electric distribution utility sa bilog na Pilipinas sagkod sa bulan na Oktubre 2026. Ayos ha? July, August, September, October, ay 4 na bulan man ano. Hanggang Oktubre, palagad, may pagirumdumang giraray tabi ang kooperatiba na ang paramentras na pagsuspender ng disconnection activities dai nangangahulugan na dai na dapat magbayad kang konsumo sa kuryente o sa indong mga bill. Ang gabos na bill kaipuhan man giraray tabing bayadan dahil posibleng matipon ang sa indong mga bayadan. Pagday mo man agad binayadan, matitipon man agad Sir Javier. Pero day ka man puputulan. Kaya lang matitipon. Ang mga moroso puon Abril. Puon Abril ha, dangog ka mo. Puon Abril 2026 pababa. Padagos ang disconnection activities. So moroso puon Abril. Ngunya na July day na kasabay. Puon o kaya sumuroso puon Abril pababa. Ibig sabihin Abril patras, Marso, Pebrero, dagos manggiraray ang disconnection activities. Ngunya na July hanggang October, daing purutulan. Daing purutulan, kaya lang, siyempre, may bill ka mo. Ano man na, iling mo na yan na nagtatabil kita digdi. Bibilab. Talaga yun si Bibilab naman. Nagtatabil kita digdi. Ay, napahit mo yan. Maray sa mo si Santihon. Nawara lugod kita. Ano talaga si Bibilab, adi? Ay, nagpapapansin ni si Bibilab. Nailing mo, nawara lugod kita. Ibig sabihin tabi mga tugang, dai mampuputol ang Albay Electric Cooperative puno niya na July. Sundo tabi sa bulan kang Oktubre. Pero
igwa ka mo kibil bulan-bulan. Ngunyan, di alimbawa, may bill na kita ngunyan na July. Bata naglangkaw baga ngunyan so rate. Sigurado madagdag subayadan ta naman. Di ang barayadan kini sa first week ang Agosto. O di, ini ang problema, dahil man puputulan, kaya lang, bala ka mo kung magbayad ka mo dahil. Kung dahil ka mo magbayad, matitipon tabian sa indong mga bill. Billing period, Agosto, ang due date kayan, September. So bill naman kan September, ang due date kayan, Oktubre. So due date, so billing nindo kang Oktubre, ang due date ka Nobyembre. Sabi digdi, pigi ang ganyar na tabi kang aliko ang mga miyembros konsumidores na may kakayahang magbayad tulos bago tabi magabot ang sa indong due date. Para malikayan tabi ang pagdakula kan sa indong mga utang, asin padagos na matabangan ang aliko sa pagpadagos tabi na operasyon asin pagtaonin serbisyo nin kuryente. Salamat sa mga kaaliko sa indong padagos na kooperasyon, pagsabot asin suporta. Di kung igwaman sa nagamong pambayad, magbayad ka mo. Pero dahil ka mo puputulan, kung dahil ka mo makabayad hanggang sa Oktubre. Hanggang sa Oktubre. Kundi ni, yun yung problema ta. Dahil man niya kita putulan, dahil na muna nga kita mabayad. Dahil na nga muna kita mabayad, dahil mapuputulan. Ang problema man agad kan, kung matipon, tapos kung magastos mo sa pambayad. Ngunyan, inabot ka ki Oktubre, pag Nobyembre, yan na, puputulan ka na. Natipon na subayadan mo. Iyan ang dakulang problema. Kaya sa mga miyembro konsumidores tabi kang aliko, pag may pambayad man sana ka mo, magbayad ka mo tulos. Tangan hindi ka mo ki problema. Tadi nangangahulugan na yan, pigpautubian mo niyang kang aliko, taigwa ki memorandum ang ERC, na dahil mo na pwede mamutol. Dahil mo nang purutulan. Dahil mo nang purutulan. Yun na nga niyan, nahampang kita sa krisis ngunyan. Iyo man nga giraray. Ang bayadan, kulog sa nasa payo pag nagkatiripon iyan. So mga nakonsumo mong kuryente, pag nagkatiripon tabi ang si Javier, makulog-kulog talaga sa bulsa. 2 bulan ka sana day magbulan, magbulang. 2 bulan ka sana tabi day magbayad sa kuryente. May problema ka. Dakula na yan. Awarog sa kuya nga ni, pero pigbabayadan ko. Yugon mo yan, 6,000. Kung 2 bulan ka day magbayad, bakun 12,000. Saan mo hanapon tabi yan, Sir Javier? Saan mo hanapon yan na 12,000 na yan? Bako, makulog. Di ba? Kaya, kung igwama sa nagipambayad, magbayad ka mo. Takunda problema ka mo kan pagabot ki panahon. Serbisyo asin reparo. Yan tabi mga tugang ang abiso kan sa tuyang Albay Electric Cooperative. Pero sa rupa ini ta maparos-paros permi may mga pag-uran-uran. Yan pagiramdom tabi na kung igwapo kamo ki mga naputol na kabli dyan kang kuryente, di kamo dyan magdot-dot. I-report nindo sa aliko. Dahil ka mo nagad dyan magrani, dahil nagad ka mo magdot-dot kayan ta may kuryente tabi yan. So, irit nito tapos kung halimbawa may puputulon ka mong sanga, kikahoy na naagihan kang kuryente, mag-coordinate mo na ka mo sa aliko ta, baka makuryente ka mo. Nakul na patingon niya ng nakukuryente tabi. Saro pa, bata sige bagang linog, adi, o kasubanggi nga ni gari, namati mo man ay gina sulinog kasubanggi.
Ako daw namati. Naglinog palan ka Subanggi. Halos pirang probinsya ito naglinog. Sarabay-sabay adi. Makusog pati dyan sa Catanduanes, nasa magnitude 5.4 yata ito, 5.3. Uyugon mo yan. Surunod-sunod na tabi ang mga paglinog adi. Ano na daw nangyayari sa Satuya? Sa ibabaw kang Kinaban. Sige na sa nangyayang linog. Nagkakaburulabog na sa irarom kandaga. Sige na sa nanlinog. Kaso arin may linog ka Subanggi. Mga anong oras ito? Alas alas 11. Alas 11 alato na. Diyan digdi. 5.5 magnitude diyan sa Baras Catanduanes bandang alas 11 gis Kasubanggi. Naglinog Subanggi. Sa Tabaco intensity 2. Sa Bira Catanduanes intensity 3. Di makusog mo bagaya. Namati ni do tabi sulinog Kasubanggi. Igwaman tabi Kasubanggi nalinog duman sa Bordeos, Quezon. 5.6 magnitude. Alas 10:11. Halos surunuda. Sarabay. Sa Catanduanes, 5.5. Alas 10, alas 11, 10. Duman sa Bordeos, Quezon, alas 10:11, binaliktad sana. Yugunin do yan. 5.6 magnitude. Sige na sana ang linog. May linog man ka Subanggi, 5.6 magnitude. Diyan sa Gumilig, Quezon, alas 10:11. Yugun mo yan. Pakusog ng pakusog tabi ang mga linog. Bako na ini ngaya alahala. Sige na sa natabi Sir Javier ang linog. Bako na epektibo sulinog baga na pag sabi ngaya naglinog dyan sa Harong Nindo, pailawon, minapundo ang linog. Ngunyan, maski ngaya pailawon mo ngaya ang Harong ngaya Nindo, dahil naman yan napupundo ang linog. Kaya ito, sabi kang aki, permi nga naglilinog sa Muya, Burubanggi, pagpipailawan mo ang ilaw, napupundo. Ngunyan dahil. May na-aksidente na naman pala dyan sa Burabod, nakamotor. Sige. Gadan. Ang masakit so nagadan, luluhon kang nagadan, ilulubong pa sana. Nako. Yogad mo yan. May gadan tapos na may naksidente pa gadan man. Kan sarong banggi baga sa Tabaco Guaman. Iringat-ingat po kamuta. Di ba may kasabihan tabi si Javier na pag bulan kang Agosto, iyo yan subulan kan mga aksidentihan. Narumduman ko yan kang aki pa ko Pag bulan ngaya kang Agosto, yan, magiringat tabi ta dakulan mga road crash, mga aksidente sa tinampo. Pagaro kaya na bulan, aksidentihan iyan, iringat sa natabi permita. Paano kaya yan? Okay. Sige tabi mga tugang alas 7:49 na. Serbisyo Asin Reparo. 10 minutos, kaskaso. 10 minutos tabi bago mag alas 8 mga tugang. Ang oras po ngayon dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda.
Madalion po sa yan makuano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sirigman, ang oras pong yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Buruse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Campos Bilo, ABC President Cap Art Abela, yaon man dyan tabi si Cap Susan Nabur, kang Barangay Estancia, Board Member Attorney G. Ayo Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. And ang oras na yan, daraman po sa tuya kang si Bragais Liner. Tsa maming Bragais, good morning tabi. Sige. Guwan na kita ki pera na sa 9 minutos. Kalpana Saba, good morning tabi. Suba, good morning tabi. Nakantabay man siya. Sige. May pagirumduman tabi ang Department of Interior and Local Government sa gabos databing opisyal asin kawani. Kang DILG mga tugang na mahigpit na ipinagbabawal ang paghagad o kaya pagtanggap ng regalo. O sa mga taga DILG, dangog tabi ka mo. So mga kawani opisyal ng DILG, bawal tabi, mahigpit na ipinagbabawal ang paghagad ki regalo, pagtanggap ng regalo, pirak man iyan, pabor, asin iba pa na mahalagang kapalit na may kaugnayan sa kanilang trabaho. O kasunod initabi kan mga report na may mga ilang tauhan kan DILG na di umano ginagamit ang kanilang posisyon upang magsolicit ng pera, regalo o kaya pabor mula sa mga pribadong individual na ahensya tabi kan sa tuyang gobyerno asin ang mga lokal na pamahalaan. Sabi digdi mga tugang na binigyan diin ni DILG na ang naturang gawain ay paglabag sa Republic Act 6713 o kaya Code of Conduct and Unethical Standards for Public Officials and Employees at maaring lumabag sa Republic Act 3019 o kaya ining Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sabi mga tugang kang DILG na ang mga mapapatunayang lumabag maaring matanggal sa serbisyo, makulong, papagmultahon, asin diskwalipika, madidiskwalipika sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno. O kaya tabi ka mo so mga kawani kang sa tuyang gobyerno, may pagirumdum tabi sa Indo ang Department of Interior and Local Government. Bawal tabi magresibe nin regalo, magsulisit, ano man iyan na bagay, sigurado pag napatunayan ka mo, didiskwalipika ka mo sa paghawak sa anumang posisyon sa gobyerno. Ibig sabihin madidikyo ka mo, madidisqualify ka mo, maski barangay tano dahil na ka mo pwede. Maski barangay tano dahil na po tabi ka mo pwede maglaog. Okay, sige. Serbisyo asin ripa. 6 minutos. Sa umaga, boses na inabangan. 6 minutos tabi bago mag alas 8. Mr. Hulbota, Lawas ng gari talaga ang eleksyon sa Barangay NSK Election Day may prinsipyo't sa November 2, 2026.
Serbisyong Sabi digdi mga tugang kang Comelec na hahagadon databi kay Presidente Bongbong Marcos Jr. na ideklara warang pasok ang November 3, 2026 pagkatapos tabi yan kang Barangay NSK eleksyon. Pitsa 3. pagtanggol tagapagling Ang eleksyon bagatabi kang Barangay NSK sa November 2 yan. Pulbotana So sarong aldaw matapos tabi ang undas sa sabi digdi sabi digdi kang Comelec, sabi ni Chairman George Garcia na hagado ninda kay presidente na suspendihon tabi ang klase asin trabaho sa November 3 para matiyak na may sapat na panahong makapagboto ang mga mamamayan kaysa mapilitan silang lumuwas at hindi agad sa kanila o kaya hindi agad makabalik sa kanilang mga trabaho. sa Yo. kapwa So may oras man lamang ngayon na after or before election, lingkod sa alato na anong aldaw ang eleksyon. Pulbotana Boses Tanganing may alawan sinda, pwede sindang makauli sa sindang mga lugar para makapagboto. Taurulian bagayan, undas, uno, mauruli sinda ta piyesta kan mga santo. Bako, ang pitsa 2, piyesta yan kan mga kalag. tanggol Yo. tagapaglingkod O di may panahon lamang tabi da mga tugang susatuyon mga kababayan. Kaya ahagadon da tabi sa presidente Bos na maideklara tabi na wara mo nakiklase and trabaho sa masa ang Nobyembre 3 sayaw ng pag-asa may para may panahon man tabi sa mga mauruli na day man gahulon sa oras na madalagan katulos ngaya halimbawa pagkaboto mo sa pitsa 2 maalanganin kapag uli mo kung mauli ka sa Manila namin awat inaing pagka ngaya kapuson ka sa oras inggan maray so si Bibi Labta day may ito nagbubuto sa laging mulong Bibi Lab sa pagkaan day man si Bibi Lab nagbubuto ating sandigan kaya si Bibi Lab day man mauli siya para sa masa day man nagbubuto ito Ilyin may Yo. panindigan malasa o di yan tabi mga tuga ang pagirumdum tagapagod sana ideklara man ang kan sa tuyang presidente sa ayo tuwing logi na naman kay ni so no work no pay hulbotana ayo boses ng pag o alas 8 na Chacha para sa dahil ka na naman yaki oras sayaw ng pag-asa mata sabi nga dahil ka na nga ni ngayang oras sa kuya kan sakit sa sige tagapagtuwina di paaram na tabi muna kita digdi sa programa Mr. alas 8 na so iba tabi at siya naman daban sa programa ta so tama sana sa 107.7 radyo natin tabako Arad kumanta na sa naipadagos problema'y tinutunan bawat hinaing kanya sa pangaran po ni Maestro Neil Adtuon ni SM Sir Tony sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory king handang sa pangaran ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao City Councilor Renier Buruse siya ang ating sandig Municipal Councilor Irene Morales Pahot Mayor Shi Capos Bilo sa ABC President Kapar Tabela indigan yaon man dyan si Kap Susan Nabor kang Barangay Istansya Board Member Attorney G.I.O. Bongao BM Carol Sigan Big Siga Jr. Siyempre yaon dyan ang Sibraga Isline yo boses ng pag sa pangaran po ni Dogabos mga tugang mga kabaya para sa paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa nga ni pong mahiling man kang iba. may Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni kasabay si Bebe Lab. Nya. sa tuwing
Adios amigos. Mr. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Saga naman. Boses ng Baby love, madaman na kita. Cha-cha para sa masa. Sayaw ng pag-asa. Serbisyo May Asin Reparo. paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.